Miss Crack hta e tilung kachyi mi ka tawn sai, copy, cut, paste, gara hku jai lang nga hpe e, ngai hte rau hkaja ga. MIDI keyboard hte e ka tawn ai track rai nga ai, ndai instrument track gaw piano track rai nga ai. Ok, ya ndai gaw ba gade re nga hpe anhte ni hti hkrai hti yu yang, ndai solo du hkra ka tawn sai ka rai nga ai, tawngsen na ba du hkra ka da sai. Solo a hpang gaw bat wa na, pre wa na, chorus wa na, dai majaw dai ni gaw dum kau sai, ndai tawngsen na ba hta e lawm sai re ai majaw, anhte ni gaw copy, paste, cut, paste, dai ladat hpe e jai lang ra ai ga rai nga ai. Track 1 hpe n kam hkra ai majaw, shi hpe e copy la mayu majaw, right click dip ai, dip nna me e nahku bau hkra wa sai nga jang, dai copy nga hpe e mu hkra tam ai, dai hku ngu sai nga jang, left click kalang mi jaw dat ai, dan jang copy galaw ai bungli ngut masai. Track 1 hpe gaw copy la tawn sai, grau wa bang na, track 2 gaw bang na re ai majaw, track 2 hpe e select wa jaw na, lam ana tinang gaw track 3, track 4 ni la tawn sai nga, tinang wa paste mayu shara gaw e select jaw na me e, right click dip na me, ya na zawn paste nga hpe tam mu. Dan jang ndai copy galaw hpe shi gaw wa tawn ai rai nga, tinang tawn mayu shara gaw n du jang mouse hte ya na zawn gang mai sit la ai. Ok, tinang n ra mayu apaing gaw chye ra hku re, ngai gaw ya intro apaing hpe n ra ai majaw, ya ndai playlist hta ya mu daw ndai awa ba line gaw, anhte na Microsoft ga hku ang gaw ka sa ngu ga le i, ya ndai tinang n ra ai hte kaw ya na zawn select ka sa wa tawn na, tawn ngut sai nga jang, anhte ni gaw ya ndai track 1, track 2 hta e gara hpe e anhte ni gaw rep di na, ya track 2 kaw e bungli galaw hkawm yu re ai majaw, track 2 hpe e select sa lata, ta ngut sai nga right click dip ai, ya ndai split nga mu daw hpe e mu hkra tam ga, shing n rai anhte ni gaw shortcut key gaw control T rai nga ai. Ok, dai hpe left click kalang mi jaw dat na, dan jang ai shi gaw split byin masai. Split byin ai ngu ai a lachyum gaw shi gaw rep kau ai rai nga ai, ya ndai shi gaw zendau hte rep kau ai hku rai masai. Ok, tinang hpyet mayu ai hpe anhte ni select wa jaw na mai hpyet ai. Keyboard kaw na delete hkalup hpe dip dat u, dan jang shi gaw pyet mat na ra ai. Bai shaka na nga jang control Z, shi gaw anau pyeng yit ai rai nga ai. Ok, anhte ni dai hku n re sha, ndai hku select tawn nna me, right click dip nna me, ndai delete nga hpe mu hkra tam na mung, anhte ni mai delete ai. Bai shaka na nga jang control Z hte anhte ni mai shaka ai. Ndai gaw hpyet kau sa na. Ok, ndai track 2 hta sha, ndai chorus du hkra ra ai, solo hpang de na n ra ai majaw ya na zawn, ka sa wa tawn ai. Tawn nna me e right click dip nna split bau hkra wa jang, split hpe left click jaw tim mai ai zawn, shortcut key hte sha dip sa na, ndai la gaw control T hpe dip na. Ok, control T. Control T bungli galaw sai. Ndai solo hpang de n ra ai hpe ya na zawn split lu galaw sai majaw, delete dip dat sa na, keyboard kaw na delete. Tinang mouse kaw na scroll wheel hpe kasup jang ya na zawn, zoom kaba ai kaji e mai galaw ai. Tinang gaw ndai track 2 kaw na wa hpe e, track 1 hta e wa pawng mayu jang ya na zawn, drag gang na me e wa mai matut dat ai. Shing n rai anhte ni gaw ndai track 2 kaw na instrument hpe e, ya na zawn right click dip nna bau hkra wa sai nga jang, ndai cut nga hpe wa dip na, shortcut key gaw control 8. Ok, track 2 hta select shang taw, track 1 kaw select wa jaw na, track 1 hta wa pawng na re ai majaw, ya na zawn ka sa mung jaw sai nga jang, keyboard kaw na control V shortcut key hpe dip dat sai nga jang, ndai solo ngut ai hte, verse, pre, chorus gaw ya na zawn wa pawng masai ga rai nga ai. Chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa re.